Bekkunore juju aro patturu turu. Ecche video bo amare Sosi Ranjan Chakma bostittun padeyon, jiyen nahi Karbi Anglong districtot age. Sidu 2020t Chakmagune jaga haboj pebatte jini nahi ami patta hoi pari, aro nanan dhoronor tribal welfare scheme-ottun suk subide pebatte Karbi Anglongor Deputy Commissioner bore, Karbi Anglong Autonomous Council-or Chief Executive Member bore aro Assamor Chief Minister bore dorkhasto likkon. Se bisoy pijor guribatte hoyekjon gaucche miline Karbi Anglong DC bo idu jeyon. Sidu jene Deputy Commissioner bo tarare hi hoye, Bhagya Joy Chakmattun ekka suni sei. Ju ju bekkunore, mo nangan ole Bhagya Joy Chakma, Karbi Anglongottun, stan olode Bolongpar, te district Karbi Anglong. Te poille mui Tothagot Sommok Sombuddhore bondona janang. Se poredi ba Priyopal Bhantere aro sroddheyo Sadananda Bhantere bondona janang. Te ecche olode mui ei video bo bana, ei video bot je hongotte mui ba ami DC office-ot jeinei je Priyadarshi sir loi DC office-ot jeinei ba DC bo hi hoye mui siyen ekka tomare sunebar sang siyen. Te ami DC office-ot jeinei je DC bo ami jeinei je pijedi hocche de sir, ami hagoj dede, se hagojani peyun jano pai, te ede hon adamottun, te ami hotte Sosi Ranjan Chakma adamottun, ta hoyede, o peyung, te siyen huddurot gelo sir, pijedi gurinei, te hoide, tumi side no goccho, toma haman obo, sekke guri hoyede DC bo. Te ami siyen suninei, te sir-ore thank you janei junai, ba sittun nigili ecche. Te bekkunore ju ju. Te ami DC office-ot jeinei je DC bo, ami jeinei je pijedi hocche de sir.